La colline des morts ombrage ce qui reste du passé. Le verger dans son air assoupi, les arbres dont s'essore inconscient le geste, la grange visitée où s'écrase l'épi. Tout dort, il semble. Et toi, tu voudrais que tout dorme, au creux de l'origine et de l'âge dispo, le jour antérieur étreignant toute forme, la musique de l'être évidant les pipeaux. La vie et son butin, l'aurore et son présage, seraient un seul tracé d'indéchirable fil. Nul adieu, nulle main qui tournerait la page, nul matin qui n'apporte une rose d'avril. Innocence, native et divinement crue, l'eau rapide, le fleuve immobile en son flux, le plaisir enjoué, la paresse ingénue, et la terre nouée aux signes absolus. Quelle abeille de feu, riche de nous distraire, tisse l'air et le chant magique du regard. Des couples enlacés descendent versitaires, l'indolence penchée aux arômes du nard. Voûte bleue, et qu'au soir il faut dire profonde, où les étoiles s'aventurent deux par deux, le souffle irradié, guéant de monde en monde, et nous, peuple d'ici, nous nous souvenons d'eux. Nous saluons les terres infinies, route lente par des marches de lune et d'azur incréé, Mercure obéissant, Saturne violente, Jupiter aux confins, ô colosse gré, Vénus changeante si pareille à l'encolie, et Mars incendié de fragrance. Mais vous, terre où le don de vivre est la seule homélie, avec l'heure sujette et la brise à genoux, berceau de la mémoire oublieuse. Prends garde si cet hymne n'est point un abîme entr'ouvert. Une eau dont l'œil béant de rire nous regarde, une chimère dont s'abuse l'univers. Le temps compté. Connais le temps compté, minute soupesant la durée et pesant toute chair, insidieuse aux doigts qui tourmentent la flûte, jouant de l'ombre, oui, multipliant l'éclair. Connais l'automne si dolente à qui s'efforce, l'usine, le troupeau des hommes sous le bas, la colère. Le grain qui veut rompre l'écorce, la prière dupée et le front qu'on abat. Connais l'aube qu'on dit l'espoir, aube si lasse que sa cloche fêlée assigne en vain le val, l'or irrassasié qui se lèche la face, et la dérision même du sol natal. Connais le pain trempé de larmes, pain qu'on prête, et le plus pauvre de sa faim se nourrissant. La souffrance exhalée aux lèvres du poète, l'oraison du futur écrite comme un sang, le sang perdu, le sang cloué, le sang qu'on nomme, et sa haute lenteur étageant l'avenir, le sang terrifié dont vous fîtes la somme, le sang crucifié qu'on ne peut contenir. Ô ma colline ombreuse, où tendre, qui repaître d'âge fort clos, fleuve inversé, règne inhumain, où conjurer la nuit inflexible de l'être, quel astre épanouir, à qui prendre la main? Je t'ai gravi, et comme un lieu de vigilance, tu dénombrais l'argile nue et le sillon. Frémissait dans le jour la neuve arborescence, suppliait la pensée, épiait le grillon. Je t'ai gravi, allant du chemin de l'école à la sente, au profond symbolique du bois. Le silence éperdu couvait une parole, la rumeur alentour adorait une voix. Tu me disais: Matin surgit, ramure extrême, aveu de l'étendue, image du vivant.
Je suis la plénitude éparse du poème. Tous les mots délivrés se hissent dans le vent. La ruche est le bourdon léger de la durée. La chaleur éblouie est un mythe inventé. L'abeille est le frisson de la voûte azurée. La strophe épanouie est le flot de l'été. Navire, abasourdi d'arbres, de feuilles, d'ailes, ta course retenue accablerait la mer. Rame que sont ici les fleurs surnaturelles, quand là-bas tout délire est un délire amer. S'il faut pour adorer le ciel une pelouse, je la jette soudaine aux orbes de tes pas. J'ai la ruse attendrie et les yeux de l'épouse. Je ne proteste point, je ne déserte pas. Quelle es-tu, toi qui viens reposer à ma guise? Quelle âme est ravivée et quelle désapprise? Où sont les chants muets, les hymnes incompris? Quels mots pour effacer le temps furent écrits? Que faut-il aux démons des larmes, à la sève? Où convaincre l'empire inlassable du rêve? Pour qui la louange des oiseaux entendus? Comment vous démêler, ô siècles confondus? Je suis la vigilance et l'ombre et la colline. J'interroge l'immensité. Je vous devine force, j'aime du vin, profusion du miel, signes appariés de la terre et du ciel. Je sais l'or dérobé si bas que nul n'y songe, l'eau native si profonde que nul n'y plonge, et le mutisme roi sur son socle interdit. Je puis émerveiller le mot que nul n'a dit. J'exalte en floraison l'infime créature, je suis l'éclosion sans fin de la nature. Les torrents à l'envie me peuvent parcourir, et mon automne bruire, et feindre de mourir. Les morts m'habitent, je perdure, l'heure penche, ô nuit comme acclamée à la plus haute branche. Puisse le don du soir enfreindre tout exil, et l'astre te sourire, et descendre le Nil. Ô ma colline, puisse un Dieu nous réapprendre. Fragile était la vie, et massive la cendre. L'espace au loin se convulsait, ciel étranglé, le grain de la misère éventait chaque blé. Le tumulte gorgé de sang, forêt d'idoles, avait exténué l'offrande des paroles. Que dire? À qui le dire? Et pour quel lendemain? Qui surgira, jour aboli? Par quel chemin? Comme la Vierge, au gré sans nom du labyrinthe, s'épouvante d'ouïr affreusement sa plainte répercutée au gouffre, et se répercutant à l'infini du sort funeste qui l'attend. Et l'éclat de l'heure et du sang battent si vite, que l'âme confondue en soi se précipite, et tout est clos de solitude et sans appel, et l'immolation lamente son autel. Ainsi de nous que le vertige réenfante, à l'inverse de toute aurore qui s'enchante, et l'aveugle durée harasse nos genoux, et le temps se récuse, et l'heure gît en nous. Quels visages ont les yeux rauques de l'impossible? Quels sont tes yeux, rire affamé, face impassible? Ce sont les yeux irrévélés du vent hagard. Ce sont les yeux inviolés de nul regard. Ce sont les yeux du vide et de l'orbite nulle que le néant avoue à l'horreur incrédule. Ce sont les yeux insoutenables des cités, les yeux de millions de rauques cécités. Prince de la pensée où bave tout négoce, prévôt de l'invisible où vague toute noce, ce sont les yeux des temps que vous avez promis, les taciturnes yeux de l'espoir insoumis. Leurs cris ameuteront les étoiles sans nombre, la lune foulera vos têtes, villes décombres. Tous les avis de sang des siècles seront bus, la ronde inanimée, et les fauves repus. Ô Thésée, auras-tu les armes de naguère?
Sauras-tu vaincre si la cloche désespère, si l'aberration broute le givre noir, et la folie est la rançon du gai savoir, si toute larme est hébétude, si le crime est de rompre l'azur, et cracher une cime, béant sur nous comme la masse de l'enfer, dérobant au frimas les chances de l'hiver. Si l'enfance est vouée aux rives sans mémoire, si l'offense prédit un astre dérisoire, si la beauté du monde est un lieu comme absent, si le grain ne pardonne et vivre ne consent. Oui, la cendre est massive, et la rose fut lente dont s'épanouissait la forme inconsciente, aveu de gloire, objet du rythme intérieur où, délicatement, perche un oiseau rieur. Oui, la rosée inventerait le jour lui-même si la rose pouvait suffire à ton poème. Rose, durée égale, imminence du jour, et son œil juvénile, et nos yeux alentour. Au loin, s'épuiserait chimérique la preuve du chaos défiant le ciel enseveli. Déjà surgirais-tu de tes voiles de veuve, rose mémoriale au porche de l'oubli. Déjà, pour un instant à peine illuminé, fragilement vivace, ô toi, sourirais-tu, souvenance de l'aube avant la destinée, et ta flamme cueillie en un matin perdu. Mémoire close, fin muette, âme qui semble unir à nous le temps jadis immesuré. Que dire à la pensée, au lieu qui te ressemble, à la gerbe tardive, à l'oiseau rassuré? Je voudrais, épelant tes lèvres une à une, liant ta grâce toute aux disgrâces du sort, rendre au cheminement sa lueur opportune, sa croissance à la vie et sa chance à la mort. Étoile est la blessure en nous de l'origine, comme une chair insomnieuse, un même sang, plus sourde que le vin celle qui s'achemine, et plus haut que les dieux l'abîme connaissant. Plus secrète la nuit dont la trame se file que la pousse de l'herbe drue au ras du sol. Plus jeune la louange, et demain, plus docile l'alouette brandie à la pointe du vol. Collines descendues, écoute l'heure inverse dire l'être, louer un chant rasséréné. Les constellations brûlent de comparaître, l'infinitude berce un monde nouveau-né. Tout ce qui fut dépouille un automne insensible. Tout matin qu'on délivre est le même aujourd'hui. Le poème est le grain vorace du possible, et ça demeure en nous, mais nous sommes en lui. La vie est une, ô voix intime, voix qui change à force de ténèbres, et d'or et de saison. La nuit peut s'amasser en future vendange, à l'horizon de tous les horizons.